Corinth mite henga Paul lekhathot nina, bung 7, chang 1na pat chang 16 chan. Chang 1. Hijeh chun, sopi ngaite, thutep hicheng chu inei u ahijeh chun hungun, lhagao le tahsa kisuhbona jouse a konin kisutheng u hitin, Pathen gingin thenna a chamkimin um u hite. Athupi: Houbung mite kithahsema lunghei jeh a Paul kipa. Chang 2. Nalungsung uva mun neipeuvin. Keihon koimacha alam louvin kabol pouve. Koima kasuse pouve. Koima duhan kalhemlha pouve. Chang 3. Nangho themmosahna dinga hiche hi kasei ahipoi. Ithi le thisap, ihin le hingsap dingin kalungin kavop jing uve, tia masanga kaseisa ahitai. Chang 4. Nangho lama kahakat lheh jenge, chule kakisonna jong anasai. Chutichun kahesohna jousea lungmonna kadimsetnin, chule kipana in kaletset jingin ahi. Chang 5. Ijeh inem itile Makedonia gama kahung u jong chun tahsa a choldona neilou kahiuve. Hoima lam jousea hesoh genthei toh jinga um jing jeng kahiu ahi. Polama eidouva lungsunga kichat kanei jing jeng jiu ahi. Chang 6. Ahinla mi kisunemte lungmonsah Pathen in Titus hung lhun vang chun eilungmonsah tauve. Chang 7. Chule ama hung vang jeng got jong hilouvin, aman nangho a lungmonna anei hiche lungmonna chun eilungmonsah tauvin ahi. Nanghon neingaichat jeu, neilhasetpiu, kei dinga nagunchu jeu thu ahung seijin ahile, hichea chun nahatah in kakipah kathanom lheh jeng tan ahi. Chang 8. Ajeh chu keiman kahin lekhathot chun nangho kasulunghem jeng vangun kakisih poi. Kana kisih jeng vangin kalekhathot chun nalunghemsah lheh jengun ahi. Ahin hichu chomcha khat dinga bou ahi. Chang 9. Keima tun kakipah kathanom e. Nangho suhlunghema naum jeh u chu hilouvin, lungheina neina a kisulunghem nahiu jeh chu ahi. Ijeh ham itile nanghon keiho a hakamna imacha nanei louhelna dinguva Pathen lamdola kisulunghema nahiu ahi. Chang 10. Ajeh chu Pathen lamdola lunghem chun huhhinga umna asoji ahi. Hichun kisihna asoji poi. Vannoi leiset lamdola lunghem chun thina asojin ahi. Chang 11. Ajeh chu vetau, Pathen lunglam dola lunghem a chun nangho a itobang kihatup chehna asodoh hitam? Hichu nakisuhthengna, lungsouna, kichatna, ngaichatna, gunchuna, chule kiphulahna, hichenga chun nakhantousah lheh jengun ahi. Hiche thua chu imalam jousea thengsoh nahiu chu photchenna a naumsah u ahitai. Chang 12. Hiche nahenguva kahinsut jeng vang chun, alamlouva bolpa jeh a kahinsut ahipoi. Alamlouva kibolpa jeh a jong kahinsut ahidehpoi. Kachunga nagunchu jeu chu Pathen mitmu a nahenguva akiphondohna dinga kahinsut joh ahibouve. Chang 13. Hijeh chun kalungmong tauve. Chule hiche kalungmon nau chunga chun Titus kipana a kakihapa cheh jengun ahi. Nanghon nabonchauva alung nakidosah jeh u chun. Chang 14. Ajeh chu ama koma nangho a kakisonna ima umta jeng jongle jachatnan kanei tapoi. Ahin nangho henga kathusei jouseu thutah mong ahi. Chang 15. Chule nangho thua nungtah a, chule kichatah a, kithing thinga ama nana lem jeng u chu ageldoh ji le nangho nakhoto ana sa cheh cheh jeng tan ahi. Chang 16. Nangho thudola ijakaija kiholna kanei hi kakipah kathanom e. Corinth mite henga Paul lekhathot nina bung 7, chang 1 na pat chang 16 chan.